Odokké nokké? Ngok amin Pranita Kardong. Pranita Kardong. Gandok bikhoye ajjoko. Gandém ngola Ridip Regon kaipé modung. To hello everyone, welcome back my YouTube channel. Sodiya tokké duborígopé ngok video kané takam réngam nguar entertainment lagote kumrígsudungku. Odokké réngamé nolu title aru thumbnail kalo kindungépé silo ngo okolo gíduji. Kangkanoné music video ektangko shooting solildung. Sé Brahmaputra ané ruiso kangkídoga. Télé kanémté Bogibeel dolung dé. Odokké ni:tomné modung ngolukké appíngké mélígsunam Dipanjali Panging, dokké Ridip Regon kai, nolu appíng kindungépé kerek kerek émna ni:tom mola bí, bí gandé édí hit kaji. Bík ni:tomko, anuba lenpéné ni:tomko shooting solildung, sé Brahmaputra ané ruing sé. Odokké hero pé dung ngolukké appíngké mélígsunam Binod Pegu kai bí, odokké heroine pé dung ngolukké appíngké mélígsunam Pranita Kardong. So, shooting location do gípíng gelang nolu appíng léngkan ma try to, let's begin. Odokké réngama, finally shooting location gípídubo, kangkídoga, kangkanopé shooting ildung. Odokké kapola ji, kap kap shooting iyeji. Odokké réngama, shubho muhurat supak arambho émna idung, silokké Sararara ni:tom dokké. Ifale Ajada bí dhup dhuna jolaipé émna idung, aru ifale Dipanjali Panging hin dhup dhuna jolai. Actually project sé Dipanjali Panging kana, mane Dipanjali Panging bilang Ridip Regon kai bí ni:tom sé milil modung, odokké hero pé dung ngolukké appíngké mélígsunam Binod Pegu dada, odokké heroine pé dung Pranita Kardong émna, sé Ajada kéra sé tinmana dungna sé, kangkana odok, bíkkain bojerungko official video lenkang baru, bíhin aipé mojoda, odokké ifale bíhin dhup dhuna jolaipé émna idung, aru ifale Dipanjali. Million million ko views té gangka langka. Odokké réngama, supak shooting mane start dubo, kangkídoga. Ni:tom sé édí tatpo dagi, Sarara, Sarara. Ifale Binod da, ifale Pranita Kardong. Aru background dancer kori édí kapna kangkídoga. Wow, aru location dém tolo bakun baki kamai. Odokké ifale Ajada bí direction ildung, odokké cameraman ifale. Odokké réngama, silok Sarara ni:tom dokké singer, ngolukké appíngké mélígsunam Dipanjali Panging. Odokké gandok bikhoye ajjoko. Gandém ngola Ridip Regon kaipé modung. Odokké actress ta এইবাৰ নতুন লৈছোঁ। আচ্ছা। আগতে এটা দুটা ভিডিঅ' কৰিছে নেকি বাৰু? মোৰ লগত নতুন বাৰু। Odokké Binod kai bí. আচ্ছা। ভিডিঅ'টো আজিৰ পৰা শ্বুটিং ষ্টাৰ্ট dubo na. Aipé kapodung baru, kangkanopé acting ém sin idung, notun actress jodio. Appíngé aya bilangka émna pak komdek dubo. নিশ্চয়। Actually, বতৰ sé kabomala মানে শ্বুটিংটো ভালকে কৰিব পৰা নাই। Aipé podung okang baru. আৰু যিকেইটা কৰিছে ভালকে কৰিছে বাৰু। Odokké চাগে yampo adaiyé. Yampo adaiyé. Ngo ako intro do mane actually no heroine dém na mala. Bola intro do. নিজে কৰাৰ কথা আছিলে মানে, নিজে আৰু গৈছোঁ émna. আৰু তাত আকৌ মানে পুৰা শকত হৈ গৈছোঁ যে এইকেইদিন। আচ্ছা। Langkula মানে ফিটনেছটো মেইনটেইন কৰিব। ফিটনেছটো মেইনটেইন কৰাৰ পিছতহে ওলাম বুলি ভাবি। আচ্ছা। নতুন এক্ট্ৰেছ এজনী আনি চাইছোঁ এবাৰ কি হয়। নিশ্চয়। Odokké gandé actually heri Dipanjali Panging official do release ei. Okay, YouTube channel. Okay, কিমান দিন অপেক্ষা কৰিব লাগিব? অপেক্ষা বেছি দেৰিলৈকে নথওঁ বাৰু। শ্বুটিংটো কাইলৈ কমপ্লিট হৈ গ'লে আৰু 3-4 দিনমান থাকিব আৰু। নিশ্চয়। ঠিক আছে দিয়ক। Best of luck থাকিল, ভালকে কৰিব। Thank you. Okay. Odokké réngama, silokké Sarara ni:tom dokké background dancer kídé. Okolokké nolu? Ha, Gezera? Acha, kapé odokké aila dungai? Kapé silo okai dé gandé sopodakan? Sopodakai. Silo first day hoy no, yampo ka? Yampo ni nolu songkol gen? Yampo somabo na? Aru podosin ol dun na? Aru location kangkítoka. Brahmaputra parot aru so youth festival patiga. So youth festival pati goso mane shooting dém igabo nai. Nok amin okkon? Konoklota Kuli. Konoklota, aru nokké? Tutumoni Pegu. Tutu. Sé Kangkano né member ko, cute dai pai. No amin okkon? Oyo Pegu. Oyo Pegu. Okot porilo no? 7. Class 7. Thik ase, nokké okkon? Moni Pegu. Moni Pegu. Ngokké Luit Sari Doley. Nokké ga? Kangkano na member gísé. Amin kéram luto? Aru? Bhumika Patir. Bhumika Patir no? Sogeng gai? Édíng motera sokké nok dolu jabe. 10-12 minute লাগিব আৰু ন? Accha. Odokké réngama, location ém change panam pekang, kangkítoka, sé Brahmaputra ané, mane ruiso subak sodami. Odokké nolu hamuk kalu do pana. Odokké Sarara nidom nokké hero aru heroine amar Binod da. Odokké nokké? Ngok amin Pranita Kardom. Pranita Kardom. Odokké Binod da, গানটোৰ বিষয়ে অকণমান। গানটো বহুত ধুনীয়া গান, আমাৰ ৰিদীপ ৰেগনে গাইছে। আৰু আমাৰ দীপাঞ্জলি পাংগিং। আৰু দীপাঞ্জলি পাংগিং ইউটিউব চেনেলত আপলোড কৰা হ'ব। আৰু appíng Mising réngam kabilang, আৰু স্পেচিয়েলি প্ৰণীতা কাৰ্ডং, বহুত টেলেণ্টেড ছোৱালী, তাইৰ লগত ফাৰ্ষ্ট টাইম কৰিছোঁ। খুব এক্সাইটেড হৈ আছিলোঁ, কেনেকৈ কৰিব, মানে kabiyen বা kabiman émna। তো নতুন জেনেৰেশ্যন ছোৱালীবিলাকৰ লগত কৰিলে ভাল লাগে। তো ভাল হ'ব লাগে, মিচিং réngamৰ কথা আৰু এই। নিশ্চয়। Odokké Binod দাৰ লগত কেনেকুৱা লাগিছে? বহুত ভাল লাগিছে কাম কৰি। Bík lédulo ipala aipé mépoda. Moto first time dadak lédulo idung. Accha. Aipé mépoda. Nidom sé sopo jai? Sopoda. ঠিক আছে দে। Best of luck, ভালকে কৰিব। কেতিয়া, কাৰ চেনেলত আহিব গানটো? এইটো দীপাঞ্জলি পাংগিং ইউটিউব চেনেল। দীপাঞ্জলি পাংগিঙৰ ন? হয়। আচ্ছা, ঠিক আছে দিয়ক। ভালকে কৰিব, best of luck. পাৰিলে ইয়াত আহি মেলি ইয়াত কৰি ল'ব আপুনি। ইয়াত কৰি মেলি তাৰপিছত বেক যাব। আহিব পাৰে। Odokké Brahmaputra ané ruisé, odokké kangkana siang itu location. Odokké réngama, silo video so aboi nolu kala kapan tuji comment kori bilang, odokké ngok video share kori jira anup kal mole please like, comment, share, subscribe no ajugen manok sioka. Odokké ríksulangkuba agon video do, odolopé sa réngama. Bye bye.